Yog nyob zoo tag nrho kuv cov FC sawv daws na yom. Nej ib txhia kuj tos tos ntev lawm thiab kuv qhov laij kas kuv yuav pw no yom. Ho ib txhia los kuj tsis tos lawm thiab yom. Ho ib txhia los kuv kuj tsis paub hais thiab yom, ib txhia no yom. Ib txhia nws kuj cia siab tias kuv tseem cav kuj tseem tos tos kuv, ho ib txhia kuj tsis cia siab lawm yom, rau qhov ntev dhau lawm yom. Ib txhia lawv kuj xav tias ua cas niag no tsis cav laij kas ne yom. Vim rau qhov tsis yog tsis xav cav, kuv yeej xav cav nej tuaj tas li yom, tab sis mas vim yog ua li hais ntawd yom, yus ua neeg kawm ntawv ces tsis tshua vaj yom. Kawm ntawv lawm los txog thaum tsaus ntuj no ces nws yeej muaj ntawv coj los sau thiab yom, ces laj laj sau ntawv li ces thiaj li los cav tau ke lawm xwb yom. Li ntawd ces xws li nyob rau hnub vas phuv ntawd ne yom, kuv los cav tua li hais ntawd ne yom. Tab sis mas zoo li cov neeg nws xav tua muaj tsawg tsawg xwb yom, kuv kuj tsis paub tias cav khub ob los khub plaub yom, zoo li cov neeg uas nws xav tua ntawd muaj tsawg dhau lawm yom, muaj 102 leej xwb yom, 102 tus laib xwb yom. Kuv rau qhov kuv hais tias cov yog leej twg xav tua ces kom laib rau kuv thiaj paub tias coob los tsawg yom, tab sis mas neeg kom laib yog 102 tus xwb yom, kuv kuj tsis paub vim li cas yom. Tej zaum cov neeg tua ntawd muaj tsawg tsawg li ntawd xwb yom. Ntawd kuv xav paub tias nej xav tua khub ob los khub plaub yom. Ib yam rau qhov zoo li cov laib tsawg tsawg tes uas yog tua khub plaub tes neeg puas txhua thiab yom. Rau qhov kuv yog kuv cav kuv cav los rau ob xais peb xais ntawd xwb yom. Vim rau qhov kuv cav laij kas no kuv cav me me xwb yom, ib leeg ib daim npav 10 phav xwb na yom. Yog leej twg uas saib daim clip no tas nws xoom cai los kuj tua tau yom, ho tsis xoom cai los kuj tsis ua cas yom. Vim rau qhov peb tua no tsawg dhau lawm yom, cov neeg muaj nyiaj ces lawv yeej tsis tua li yom, tsawg tsawg li no yom. Tab sis mas txhob muab xav rau qhov ntawd xwb yom, vim rau qhov peb los tua ua kev phooj ywg, sib tua sib ntawd xwb yom, peb tsis yog yuav tua kom lawv ib thooj los sis ib pob thiab yom. Tua kem no ces nws tua ua kev lom zem rau yus tus kheej xwb yom. Li ntawd ces nej txhob muab xav rau qhov tias lawv cav tua tsawg li no ces tsis tua yom. Ho cov xav no los kuj tsis ua cas, nyob ntawm nws kev xav xwb yom. Tab sis mas nyob ntawm kuv ntiag tug yom, kuv lam cav li no rau peb tua tua mus seb hnub twg uas cov phuj tiv tam coob zuj zus no ces mam li kuv mam cav loj zuj zus tuaj pais thiab yom. Vim rau qhov cov phuj tiv tam nws tsawg ces kuv yuav cav tsawg raws li uas cov phuj tiv tam ntawd yom. Ces kuv xav faj daim clip no pais kom tag nrho kuv cov FC sawv daws yom. Cov nej tiv tam kuv tus YouTube na yom, cov nej ib txwm tiv tam kuv tus YouTube na, ces nej saib pom daim clip no ces nyob rau hnub vas phuv ces nej tuaj tua tau yom. Ho cov nws tsis tau tiv tam los nej muab share pais rau nws yom, kom nws saib pom nws seb nws puas xoom cai tuaj nrog kuv qheb yom. Qhov laij kas no yom, txawm nws qheb me los kuv xav kom muaj cov phooj ywg sawv daws tuaj qheb ua ke, qhov huaj ua ke thiaj li lom zem yom. Yog tias tsis ua ntawd ces yuav tsis lom zem thiab yom. Tab mas kuv xav noog tiag tiag rau cov phooj ywg sawv daws yom, nej yuav tua khub ob los khub plaub yom, vim rau qhov nej xav tias tua khub ob lom zem dua los tua khub plaub lom zem dua yom. Vim rau qhov khub ib kuv muab cav ob lwm los tes peb lwm nkaus lawm yom. Ces tshuav khub ob khub plaub ntawd yom, pem tij ntawd yom. Qhov tiag tiag lawm kuv xav tua pem tij xwb yom, tua pem tij lom zem dua yom. Tab sis mas kuv faj qhov lus no tuaj yom, kab tib ka yom, nws npam li yam nej plaub tug phaj no yuav pais tua laij kas no na yom. Npam li koj uas yog tus huam nab thim ntawm nej pab uas yuav tuaj pais tua no na yom. Yog tias koj xav maj nrhiav tau plaub tug phuj tiv tam ces uas koj peb tug phaj ntawd ces nws tsis laib nrhiav phuj tiv tam lawm yom. Ho yog koj uas nrhiav tau ib tug xwb no ces uas koj peb tug phaj ntawd na yom, ib tug yuav tsum nrhiav kom tau ib tug phuj tiv tam los tiv tam rau yom. Ho yog tias uas koj xav tias lawv cov ntawd ces tsis tau nrhiav, kuv mam nrhiav rau lawv los laib no ces koj nrhiav kom lawv plaub tug phuj tiv tam los xwb yom. Vim rau qhov ib leeg no ces nws toj ib tug phuj tiv tam yom. Yog tias koj nrhiav tau plaub tug ces lawv tsis laib nrhiav lawm, ho yog koj nrhiav tsis tau laib ces uas lawv laib nrhiav leej ib tug yom. Ib yam ua li no thiaj li uas ncaj ncees yom. Vim rau qhov kuv xav kom nej nrhiav phuj tiv tam rau kuv xwb yom, nws tsis nyuaj yom. Nrhiav phuj tiv tam no yooj yim xwb yom, yus cov khub nws coob coob na yom, nws tsis muaj tsawg tsawg li hais ntawd yom, nws muaj coob coob ces yus nrhiav li cas los tsuas yog kom tau ib tug phuj tiv tam los tiv tam xwb ces tau lawm yom. Li ntawd kuv muab daim clip no tso rau hauv no, yog tias leej twg los pom lawv xoom cai no ces nyob rau hnub vas phuv ntawd na yom, hnub vas phuv ntawd mas tuaj rau npe na yom. Yog tias coob ne tej zaum kuv yuav peb xais, yog tias tsawg ne kuv ob xais xwb na yom. Ces mam ntsib rau nej uas nyob rau laij kas qheb yom. Mam ntsib nej nyob rau laij kas qheb seb yuav zoo li cas na yom. Npaj siab tau ne yom.